dan perjuangan Rasulullah agar kelak mendapatkan syafaatnya. Jabon Permai religius dan bermartabat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, rame ibu-ibu belian sejauh besalam. Bapak-bapak jaq kode-kode. Mudah-mudahan saq beleq sing jawab salam, anten tekicanin jodoh malik. Tekicanin mauq juk Mekah berziarah dan berumrah. Sebelum tiang lanjutan atur tiang, tiang ngiring pelungguh sami te berselawat, Bapak Ibu, nggih. Ikut berselawat rame-rame. Antik nyaru-nyaruang ujan niki. Sila nggih, diberiuk. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyid Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Araq lanjutan niki, Bapak Ibu, kaitan kance Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Habibuna Syekh Abdul Qadir, sirajuna fil alami. Habibuna Syekh Abdul Qadir, Habib sirajuna fil alami. Coba ibu-ibu nggih. Habibuna Syekh Abdul Qadir sirajuna fil alami. Habibuna Syekh Abdul Qadir sirajuna fil alami. Allahumma tayyib darihahu bi atyabit tibi, kaza duru hanjalihi hatta yanju fil hisabi. Niki selawat siq tiang pelungguh tembeq, Bapak Ibu. Terus selanjutnya, tiang ngiring pelungguh sami kepada beriuk-riuk menghadiahkan Al-Fatihah buat gurun tiang pelungguh, Tuan Guru Haji Abdul Rauf. Kemudian bija daripada Al-Maghfurlah, isiq sampun meninggal juluan. Saya ingat niki ibu-ibu. Nggih, Tuan Guru Afifuddin bin Abdul Rauf bin napi, ibu-ibu? Nggih, mudah-mudahan kecanin kuburne jari taman-taman surga. Dan eraq kanca tiang pelungguh tetamang tipaq Jannatul Firdaus. Ngiringin para aulia dan para ula bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Fulaimi, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mazani, Tuan Guru Haji Sopi, Tuan Guru Haji Salim Ul Jihad, kemudian Tuan Guru Rubai, beliau niki ketua EPKAT, Bapak Ibu. EPKAT niki adalah Persatuan Alumni Timur Tengah. Beliau niki tingkat provinsi. Timur Tengah niki terutama sekali Al-Azhar. Ternyata Universitas Al-Azhar niki, Bapak Ibu, sampai mangkin niki sampun berumur 1085 tahun. Ya Allah, 1085 tahun sampai mangkin niki. Coba bayangkan pira juta ulama sampun sugulan isiq Universitas Al-Azhar. Sampai Inggris, Bapak Ibu, belajar leq Universitas Azhar. Napi sebab lai Inggris niki ndeq nini maju perguruan tinggi ne tiang. Ya antik raja mengutus utusanne tipaq Mesir untuk beketuan. Napi rahasiane antik Universitas Al-Azhar niki maju terus? Ternyata kepeng, Bapak Ibu. Karena napi Universitas Al-Azhar niki wakafne lah, sampai negara nyinggaq kepeng. Nah, lantaran nikilah Raja Inggris waktu nika mengalokasikan dana khusus untuk perguruan tinggi sampai sekian miliar dolar. Ya, antik ne maju mangkin, demi ne maju, jajahne tiang pelungguh. Ya Allah, jajahne tiang pelungguh si Inggris niki kerjasama kanca Inggris, Cina, Belanda. Singkat jari ABCD. Napi singkatan, singkat jari ABC niki, ibu-ibu? Lai araq niki film ABC lai. Baturi ABC niki. Amerika, Inggris, China, Dutch. Amerika niki Amerika. Inggris. Nah, terus kedua Inggris. Cina ya Cina. Dutch niki Belanda. Ia njajah tiang pelungguh. Laguq, walaupun maraq nika, Bapak Ibu, jasa daripada para ahli tarekat, ternyata ndeqne bau gen tebendung. Memang gerakan niki, Bapak Ibu, nenten gerakan revolusi dalam memanggul senjata, laguq gerakan niki zikir. Zikir, ibu-ibu. Nggih, pada zikir. Nah, kemudian Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pelungguh tiang sampun wikan ajar si Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Abdul Rauf. Tuan Guru Haji Abdul Rauf niki gurun tiang, ibu-ibu, leq Islahuddin. Tajar pekeh si beliau laeq. Napi jari kitabne? Fathul Qarib. Sampai selesai Islahuddin, beliau ngajar tiang. Kanca-kanca laeq, waktu baruq tame tiang Islahuddin niki, sekelas niki, Bapak Ibu, karo belah 150. Laguq si bau tamat leq aliyah kanca tiang 12. Kanca 12. Si tamat tahasus araq due. Lengan deriki lueq kanca tiang. Laguq ndeq tao bedait mangkin. Lengan jabon niki, lengan peneguk, lengan sisi. Araq siq sampun meninggal, araq siq lalo transmigrasi. Akhirnya siq 12 niki pada jauq-jauq taoq. Araq due bau tamat tahasus. Karena napi Tuan Guru Berhim laeq mengajar, ya Allah, beliau niki luar biasa. Ndeq bani kadang-kadang santri tiang. Siq wayan hebat beliau niki masih bajangan tiang. Tuan Guru Abdul Rauf, luar biasa salehne beliau. Sangat-sangat saleh. Nah, setelah beberapa waktu, beliau nikilah menerima ijazah baiat tarekat dari Tuan Guru Hulaifi, siq araq leq nike, leq Tempi tiang. Waktu ninggal Tuan Guru Hulaifi, beliau hadir. Jari napi? Atas nama keluarga, tiang tesuruq takziah. Ya Allah, sampunan suruq tiang abah tiang. Pelinggih doang saq cukup ni. Tiang ndeq tiang cocok. Pelinggih doang silaq. Nah, tapi beliau jari atas nama keluarga karena rapet gati kance Tuan Guru Hulaifi. Niki Tempi, taoq Bapak Ibu, Tempi niki lauq Kelembak. Kemudian bat daya daripada Pejeruk. Nah, jari para ahli tarekat nike tiang, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani tebijayang ie tanggal 1 bulan Ramadan tahun 470 Hijriah, Bapak Ibu. Tanggal 1 bulan Ramadan tahun 470. Wikan pelungguh sami samas niki tiang. 400. Kancar laeq niki samas, domas. Samas niki 400, domas niki 800. Jari tahun 470. Nah, beliau niki lalu meninggal, wafat Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tanggal 11 bulan Rabiul Tsani tahun 571. Pire jari umur beliau, ibu-ibu? Pire umur beliau? Lamun tahun Hijriah saq maraq bar niki 101. 101 tahun. Laguq lamun tiang pelungguh jauq ie tipaq tahun Masehi, beliau niki lahir tahun 1077. Tanggal 14, napi, 14 Februari, nggih. Tanggal 14 Februari lamun mangkin niki jari hari Valentine. Hari Valentine niki hari cinta kasih, harinya para anak-anak muda. Gara-gara laeq niki Bapak Ibu di waktu nike tiang, ndeqne kanggo dengan merariq, leq laloq manusia laun niki. Antiq naraq sopoq pendeta, pendeta niki aran Valentine. Ie siq lamun ndeq dengan merariq kanak-kanak ni sai jari umat lemaq. Akhirne merariqlah bije jari saq dare-dare terune-rune siq menganut agama Nasrani. Antiq temate leq tanggal 14 Februari, jarilah ie jari hari Valentine. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani 14 Februari tahun 1077 Masehi. Wafatne beliau niki tanggal 4 November. 4 November tahun 1179. Jari lamun terekeng leq tahun Masehi, Bapak Ibu, araq 98 umur beliau. 98. Kemudian lamun tahun Hijriah, 101. Berarti beda antara tahun Hijrah timpal tahun Masehi nike 3 tahun berarti. 3 tahun bedanya. Nah, mangkin niki ibu-ibu pelungguh sami termasuk hamba Allah si sangat tekecintai sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sedang bersama Allah mangkin niki. Niki. Ana ma'a ma yazkuruni. Aku ne selalu kanca dengan isiq napi? Isiq nyebut-nyebut arangku. Jari tarekat Qadiriyah niki dateng tipaq Indonesia, Bapak Ibu, sekitar pada abad ke-6. Tejauq isiq para wali songo. Laguq lamun tarekat Naksabandi niki, si jauq ie tipaq Indonesia adalah Yusuf Al-Mukassari. Isiq memadukan antara tarekat Qadiriyah Naksabandi niki aranne adalah Khatib Asy-Syambasi. Sambas, karena khatib niki due, Bapak Ibu. Hadis Khatib Minangkabau, kemudian Khatib Sambasi niki, ie siq memadukan antara tarekat Qadiriyah Naksabandiyah, Yang kadang berpikir, jarak antara Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dengan Imam Bahauddin An-Naqsabandi niki jauh, lebih 300 tahun jaraknya. Laguq karena kesamaan ajaran dan Naqsabandi niki agak molah ajarannya, tepaduan kance tarekat Qadiriyah, yang jari Qadiriyah An-Naqsabandiyah. Nah, niki aran tarekat siq pelungguh sami tekuni, Bapak Ibu. Antiq teberembe tarekat niki. Antiq tiang pelungguh senantiasa dibersamai Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ialah Deside Allah Taala barengin tiang pelungguh. Leq mbe-mbe taoq tiang pelungguh melinggih, leq mbe-mbe taoq tiang pelungguh nganjeng, leq mbe-mbe taoq tiang pelungguh mesare, mbe-mbe tiang pelungguh leq atas pesawat, leq dalem kapal, leq datar terowongan, Deside Allah Taala kance tiang pelungguh dengan api? Bukan dengan zat, tetapi dengan muraqabatullah, pengawasan Allah, muhafazatullah, dengan pemeliharaan Allah, bi ilmillah, dengan rezeki, napi ilmu Allah, bi rizkillah, dengan rezeki Allah. Coba tiang pelungguh mangkin hadir niki, sai ngicanin tiang pelungguh, Bapak Ibu? Allah Taala. Angin-angin yang tiang pelungguh hembuskan setiap saat niki adalah Allah Taala, penyertaan tiang pelungguh dengan Allah Taala lewat angin yang tiang pelungguh hembuskan, sugul tame, sugul tame, sugul tame. Napi lagi tiang pelungguh akan zikir napas. Tame niki adalah hu, keluarne Allah tanpa bersuara. Tame napas niki hu, turuq sugul adalah Allah. Maka patutlah tiang pelungguh bersyukur sebeleq-beleqne tipaq para mursyid-mursyid pelungguh sami, terutama sekali Almaghfurlah Tuan Guru Haji Abdul Rauf. Isiq sampun membaiat pelungguh sami, mentalkin pelungguh sami, bahkan mengijazahkan kepada pelungguh sami. Jari Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani niki, Bapak Ibu, lamun wayahan saq laki, ia memang margane Hasani, dari Sayyidina Hasan. Sedengken wayahan saq bini, siq aran Saripah Fatimah, ia niki Husaini. Laguq lamun tiang pelungguh coba runut nggih, runut ia silsilah dengan Sayyidina Hasan tipaq Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, kemudian dengan Sayyidina Husain tipaq Saripah Fatimah, basene berinaq sai, Bapak Ibu? Basene berinaq sai? Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi wayahan daripada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani siq paran Abu Saleh Jangki Dausat. Kance Saripah Fatimah niki. Jari Abu Saleh Jangki Dausat niki, ia berinaq sai tipaq sai Siti Fatimah, Fatimatul Fatimah, Syarifah Fatimah niki. Nah, ia Husaini. Jari Bapak Ibu, zuriah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tersebar di seluruh dunia. Tersebar. Mangkin araq dengan ribut isiq napi nasab. Araq siq mere tes DNA. Tes DNA nan tidak pada ang DNA nan kance DNA Rasulullah, berembe carane dia. Sedengken lamun ahli nasab nika memeriksa zuriah Rasulullah dari gelombang darah. Dari gelombang, Bapak Ibu, nenten dari DNA. Karena napi Rasulullah ndeq noh tes DNA. Apakah bau dari bulu? Bulu Rasulullah ndeq noh ninggal, semakin belo doang mangkin, semakin belo doang bulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi cara sebenarnya menurut ahli nasab adalah dengan niki, gelombang darah. Lamun gelombang darah niki cepat, berarti tulen zuriah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani sebagai salah sopoq daripada zuriah Rasulullah dari Sayyidina Hasan. Hasan niki lembut, Bapak Ibu. Sedengken siq aran Husain ya keras. Laeq Sayyidina Hasan dait Sayyidina Husain terangkul siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antiq Sayyidina Husain teiduq belongne niki, Bapak Ibu. Belongne teiduq. Sedengken Sayyidina Hasan biwihne. Nah, aran jaq masih kodeq Sayyidina Husain, bebadaq leq ibunda beliau, Siti Fatimah Zahra, "Inaq, Makat nebedayang tiang isiq neneq tiang. Kumbeq nanaq. Lamun tiang niki belong tiang idup ngesiq neneq tiang. Kakan tiang Hasan jaq nebiwihne. Nangis Sayyidina Husain, Bapak Ibu, paran diriq tebedayang siq neneqne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, lamun ngojaq anak, jaq jauq kaum ten due tipaq neneq. Lumbarlah Sayyidah Fatimah, kemudian leq kanan Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan, leq kiri Sayyidina Husain. Dateng derike, tesambut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wai saq due niki tiang. Terus napi beceritelah Fatimah, maraq niki maksud kedatengan kaji mami. Niki kan wain pelinggihde si Husain, ie mengadu tipaq tiang. Napi aduang nanaq? Maraq niki, tiang makat belong tiang tesiduk isiq niniq, lamun kakan tiang Hasan jaq biwih. Langsung paleng Rasulullah, Bapak Ibu. Langsung paleng. Kumbeq nin paleng. Demene sadar dari pingsanne beliau, ngene maksudku anak. Antiq kuiduk biwih anak kamu si aran Hasan, sengaq lemaq jaqne teracun isiq dengan si paling rapet leq ie, antiq sugul selapuq isin tiane nyebabang ie meninggal. Sedengken anak kamu si aran Husain ni jaqne tepenggal belongne, sampe ne te, pokokne sampe peleng. Ya, antiqne tetu, Bapak Ibu, nangis Fatimah, nangis Fatimah nike. Tetu, demen terjadi pergolakan politik leq waktu Sayyidina Husain jari khalifah waktu nike, Sayyidina Hasan tiang. Lamun Sayyidina Hasan, Bapak Ibu, ye nyerahlah karena ie lembut jati. Silaq, si penting keamanan umat Islam, si araq leq Mekah, si araq leq Madinah, si araq leq Baghdad, alur wah Yazid bin Muawiyah isiq jari khalifah. Sedengken Husain jaq, tidak. Kita harus perjuangkan sampai darah tetes penghabisan. Bahasa daripada Sayyidina Husain. Ya Allah, sampai maraq nike, Bapak Ibu. Akhirne, leq sopoq waktu mendekati bulan Rabiul Awal, bulan Safar waktu nike, ta, araq undangan. Apakah undangan niki benar dengan Yazid ataukah memang dengan dengan-dengan isiq mele memusnahkan Sayyidina Husain? Nah, sampai leq padang Kurbala, tegorok Husain, Bapak Ibu, timpal para pengikut-pengikutne, termasuk bijene si aran Ali Akbar dan Ali Asgar waktu nike. Ie isiq tegorok, bahkan Ali Asgar leq waktu siq tegorok mamiqne nangis. Demene nangis, maraq basen tiang pelungguh, melet nginem panas tenggorokan niki, basen daripada Ali Asgar. Laguq langsung tetusuk siq tumbak, tepinaq jari kekirik. Tepinaq jari kekirik. Maraq dan, napi base kirik deriki, Bapak Ibu? Kirik niki. Nggih, kekirik, ya. Sedengken selapuqne jenazah-jenazah isiq mengikuti Sayyidina Husain tegantung naine. Aoq niki bagian toaq nandang bawaq. Otakne sampun peleng doang niki. Sampun peleng doang. Cuma siq tandaqne isiq salah sopoq sudagar Mesir adalah wajah daripada Sayyidina Husain. Antiqne beli isiq sudagar Mesir nike, antiqne jauq tipaq Mesir, mangkin tekuburan ie leq Mesir, leq masjid aran Masjid Husain. Niki tuan guru-tuan guru tiang pelungguh, si alumni-alumni Al-Azhar, ya, paling tidak sekali seminggu pasti ziarah di makam Sayyidina Husain. Dan cara pengaturan sangat-sangat rapi. Saq laki khusus taoqne, saq bini khusus taoqne, dan pada selakar doang, Bapak Ibu. Selakar maraq tan tiang pelungguh niki. Asyraqal badru alaina sampai tutuq. Nine mame maraq niki tiang. Nah, nikilah penghormatan daripada kaum muslimin terhadap zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si araq leq Mesir lueq nike. Jadi, mangkin niki tiang pelungguh memperingati salah sopoq daripada zuriyah beliau ialah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Napi sebab, Bapak Ibu, caren tiang pelungguh Syukur. Karena dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimat la ilaha illallah niki tersebar luas tipaq seluruh dunia. Laeq senen teman tebangkitan Nabi tiang pelungguh, kalimat la ilaha niki bagikan terlantar. Cara basen tiang pelungguh maraq kanak kiwoq ndeq naraq ngerumuq ie. Niki. Sehingga salah sopoq ulama Indonesia, Kiai Nawawi Al-Bantani, nulis sopoq kitab, kitab niki aranne Riyadul Badiah. Leq Riyadul Badiah nika araq sopoq ucapan daripada beliau, Imam Kiai Nawawi Banten. Napi niki? Muhammadur Rasulullah bahrun amiq. Wa la ilaha illallah qitratun minha. Kalimat la ilaha, Nabi Muhammad Rasulullah niki bagikan samudra luas. Sedengken la ilaha illallah bagikan setetes daripada samudra luas niki. Ye siq bengaqang tiang, Bapak Ibu, makat maraq niki. Nah, sempat tiang umrah leq Ramadan tiang tahun 2015. Tiang umrah siq kepire waktu nika tiang anteq langsung leq Raudah. Leq Raudah leq mimbar beliau. Karena harus bejubel-jubel kan. Kebetulan leq samping kiri tiang araq sopoq ulama beleq. Ndeq beleq ragene doang, beleq ilmune endah. Lamun tiang jaq tetep ngadu kereng biase. Kereng Indonesia, kereng prekat niki wah. Ngadu kupiah bideng. Terus napi? Takon biase. Nah, ndeq jaq perlu tediskusi kance ulama niki tiang. Tiang ketuan aran juluq, sai arande? Muhammad. Terus, mbe asal? Tiang termasuk lean Mesir. Tiang termasuk adalah salah sopoq masyayikh saq araq leq Mesir. Oh, lamun maraq niki jaq izinan tiang beketuan leq pelinggih tiang kene. Telu ketuanan tiang waktu nika, Bapak Ibu. Pertama, ye masih ndeq zuriah Nabi Yusuf leq Mesir? Oh, ye lueq masih zuriah Nabi Yusuf. Lamun pelungguh saksikan dengan Mesir siq gagah-gagah niki, zuriah Nabi Yusuf ni pada umumne. Lamun saq solah-solah nine niki, zuriah Nabi Yusuf niki. Sengaq Nabi Yusuf niki, Bapak Ibu, bejangkep kance Siti Zulaikha. Setelah Zulaikha, cara basen tiang pelungguh sampun lingsir gati. Laguq dengan berkat napi, paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq nguti laloq Zulaikha niki. Demen jari raje Nabi Yusuf dateng tipaq napi, istana Nabi Yusuf. Ye sampun lingsir, sampun bungkuk paniki. Terus, napi basen dari Zulaikha, "Pokokne ndeq ku mele nyedi wah lengan istana ni, lamun ndeq ku merariq kance side." Ya Allah, Nabi Yusuf gagahne selangit sebumi, Bapak Ibu. Berembe ndaq jaq cocok kance dengan nine toaq? Papuq-papuq, neneq-neneq. Ya Allah, berembe napi gen basen dengan lewaq niki? Lamun tiang niki masih gagah perawan ting-ting terus ye bebalu endah, ye lingsir ukuran beliang wai pituq balu. Ya Allah, napi basen dengan lewaq? Laguq dateng malaikat Jibril, Bapak Ibu. Sup, merariq wah kance Zulaikha. Ya, ye siq wah toaq niki. Gampang bagi Allah. Gampang bagi Allah. Saq penting sanggup mangkin. Sanggup, Bapak Ibu, Nabi Yusuf. Demen sanggup doang, langsung paranin mencolok putri. Mencolok putri niki, ye malik maraq dedare siq lumur pire, 17 taun. Yo, kaget Nabi Yusuf. Nane jaq masih kalah aku isiqne, base Nabi Yusuf. Ye dare solah jarine. Nah, ye mencolok putri, Bapak Ibu. Napi base deriki? Sunyeng-unyeng. Niki araq niki sopoq anu, kan, sopoq terune beberaye kance sopoq dedare. Ndeq de temeleq bae siq dedare niki. Karena napi? Penampilanne terune niki ye pas-pasan lah. Dedare niki solah maraq bulan purnama, anteqne mete sengunyeng-unyeng. Ye, sengunyeng-unyeng kan. Niki siq becerite, Bapak Ibu, Tuan Guru beleq niki siq nyeriteang tiang. Nah, akhirne napi? Akhirne demen maraq nike tiang, lamun ojaqne, ne jauq minyakne ya. Bareh uleqne salat magrib, colet wah mukenah telekung. Jauqne siq terune niki minyak niki tiang. Anteq dengan napi muri ne serminan langsung ne colet. Si colet ne niki salah alamat, papuqne salah. Ye colet ne, anteq teboyaq terus terune niki. Nane jaq merariq doang kance aku. Merariq doang kance aku. Yo, yo, papuq, berembe tadi merariq kance pelinggih de, pelinggih de sampun lingsir. Ndeq de pelinggih de mele tiang. Bayi niki, ndeq aku doang kance merariq ni. Ye salah alamat, sungunyeng-unyeng niki. Zulaikha niki bejangkep kance Nabi Yusuf, mauq ye bije due, saq bini aranne Allah Maisha, saq laki aranne Iprosim. Maisha nikilah si bedeang wai. Saq pisan bedeang wije aran Rahmah, ye jaq si biniqan daripada Nabi Ayub. Nah, niki Bapak Ibu, sehingga dengan cara semacam niki, jawabne si Syekh niki bahwa lueq zuriah beliau. Saq kedue, saq ketuanan tiang kok makhraj qaf. Kumbeqne lamunne dhammah dan patah bit tafkhim. Kemudian lamunne kasrah tarqiq. Jawabne secara umum si beliau niki. Jawabne napi? Kullu harfin makhrajun, li kulli harfin makhrajun. Setiap huruf niki beliau makhrajnya sendiri. Enggak. Saq ketelu tiang ceritaang maraq si baruq. Tiang ceritaang bahwa di dalam kitab karangan ulama Indonesia dan terkenal niki si aran Kiai Nawawi Banten niki, Bapak Ibu, sampun maraq idapne kebalik Mesir laeq. Gara-gara napi? Ye lumbar tipaq napi Masjid Asy-Syafi'i untuk ziarah ke makam Imam Syafi'i. Anteq ngadu belangon, belangon Jawa niki, si ngadu batik niki kan. Ye genitan, anteq ne karoq otakne isiq Kiai Nawawi, kebalik belangon niki, anteq ne kebalik terus niki. Kebetulan waktu ne kebalik belangon niki agak nungkeq, tekeleleqang ye isiq kanak-kanak beaq kodeq-kodeq si araq leq masjid nike. Anteq sarah sopoq ulama Mesir mengatakan, "Pelinggih de Tuan Guru, kanak kodeq-kodeq niki siq mbuli pelinggih de makat sampai maraq nike, sampai maq idapne kebalik Mesir niki, gara-gara belangon niki ni." Niki kekeramatan daripada Kiai Nawawi Al-Banten ni. Ye ketuan tiang saya niki ndeqne langsung ketuk jawab Bapak Ibu. Sembahyang julu. Tiang ikuti sembahyang sampai lebih 10 rakaat. Demen selesai istirahat lah ye, istirahat tiang. Ye tak ada berjawab. Napi ni? Nah, ye maraq niki maknane. Muhammad Rasulullah bahrun amiq, la ilaha illallah qitratun minha. Muhammad Rasulullah niki bagikan samudra luas, sedangkan la ilaha illallah bagikan setetes daripada samudra luas. Kumbeqne karena dengan kebangkitan Nabi tiang pelungguh, ye anteqne tersebar kalimat la ilaha illallah niki. Leq waktu zaman Nabi Isa ndeq naraq dengan nyebut la ilaha illallah, Bapak Ibu. Di zaman Nabi Musa terlantar. Niki terisyaratkan dengan Nabi dengan sewaktu beliau Isra Mi'raj. Waktu beliau Isra Mi'raj, kan turun burak nike, tiang niki langsung nggih, langsung turun burak. Tinggi lalo, ye tinggang lalo burak niki. Ndeqne jongkok. Sebelumne, lamun pelinggih de kayun bejanji Rasulullah kance tiang basen burak niki, sanggup tiang jari kendaraan pelinggih de. Bejanji de telu macem. Telu macem. Pertame, lamun lemaq leq sorge ndaq bae pinaq kendaraan selain daripada tiang. Si kedue, lamun pelinggih de pinaq tiang jari kendaraan, ndaq naraq kendaraan lain. Si ketelu, lamun pelinggih de kendarin tiang, dendeq kance sai-sai. Terus saq ketelu niki tiang, demak bungkak tiang, demakne si Rasulullah bungkak burak niki, tinggang terus. Nenten bau sin taeki si Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu. Waktu nike, tahun Nabi, tahun ke-1 sebelum hijrah, waktu Nabi tiang pelungguh berumur 51 tahun. Akhirnya untuk membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taek tipaq burak saq tinggang nike, empoh adalah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Sementara Sayyidi Abdul Qadir Jailani karing pire? Karing 500 tahun jaq lahir. Paling tidak karing 400 nike tiang. 400 pire? 485 tahun jarine. Sebelumne hijrah kan 1 tahun nike. Akhirne nane Abdul Qadir, kutaek tipaq toaq kamu, ye jemaq Kamu gen naikin toaq para wali. Basan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu naikin toaq para wali. Maka Rasulullah pun nyuruh Abdul Qadir Jailani, "Silahkan nunduk kamu maraq dengan serukuq." Taeklah Nabi tiang pelungguh leq toaq beliau, ye ndeq bau taek tipaq burak nike dang. Akhirnya begitu lahir Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, mekinde lampaq naen Rasulullah niki. Ye mekinde lampaq naen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq bungkak daripada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Maraq nike Bapak Ibu. Akhirnya tiang dengan Nabi tiang pelungguh tebangkitan, tersebarlah tarekat niki. Berarti tersebar dengan mengucapkan la ilaha illallah. Coba bayangkan, mangkin dang leq Indonesia sampun 54 tarekat tame tipaq Indonesia. Laguq sekeq pun ndeq araq produk Indonesia. Selapuq niki produk Timur Tengah doang. Cuma siq Timur Tengah niki tejauq. Maraq atur tiang siq baruq. Naqsabandiyah niki tejauq isiq Yusuf Al-Mukasari. Yusuf Mukasari niki adalah batur kancane ngaji Tuan Guru Lopan. Tuan Guru Lopan siq araq leq Ketaq nike ta. Araq salah sopoq keluarge Bapak Ibu nike dengan pesisi pante anu, Ampenan. Aranne Daeng Kamil dengan niki. Lumbar ziarah tipaq makam Yusuf Al-Mukasari. Laguq ndeqne kubur niki. Berbeda makam timpal kubur. Lamun makam niki hanya tempat pelinggihan sementara, anteq lumbar malik tetandain sebagai tabarukan. Sedangkan kuburnya niki di Afrika. Demene dateng tipaq makam beliau niki langsung tesambut siq base Sasak. Padahal dia dari Makassar, Yusuf Al-Mukasari niki. Oh iya nih, jamaah daripada sahabatku, siq aran Muhammad Saleh Al-Laufani ni. Ya ni, siq becerite niki aranne Daeng Daewa, anak semeton daripada Daeng Kamil nike. Ye isiq becerite dan ye sendiri siq berziarah. Nah, niki artine napi, Bapak Ibu, tarekat-tarekat dateng Indonesia niki adalah tejauq siq para ulama-ulama isiq araq leq Timur Tengah. Taoqne lueq gati tarekat niki ternyata leq Mesir. Leq Mesir araq tarekat Rifaiyah, tarekat, ya. Pendekar nu. Makanya pendekar ni cilik-cilik cabe rawit. Nah, maraq nike, Bapak Ibu. Akhirnya sampailah tipaq tiang pelungguh mangkin, berarti tiang pelungguh termasuk dengan siq tedemenang siq Allah Ta'ala, karena dengan siq demenang siq Allah Ta'ala niki adalah dengan isiq banyak berzikir. Mudah-mudahan pelungguh sami, Bapak Ibu, kance tiang semase niki andiq terajin berzikir. Nah, karena niki Bapak Ibu mulai jaq lueq gen tiang sampeang tipaq pelungguh sami. Niki masih araq fotone doang niki. Laguq mangkin niki sampun azan. Gen tiang berpindah tipaq nike leq Kerangkeng aran tiang. Kerangkeng niki Kecamatan Kediri leq lauq siq Banyumulek. Gen langsung mangkin leq deriki tipaq derike tiang. Oleh sebab nike, maraq niki siq bau tiang atur leq pelungguh sami, saq penting adalah barakat daripada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani akan bertumpuk-tumpuk leq diri tiang pelungguh untuk menyinari kehidupan tiang pelungguh. Isiq tentu tersalurkan dengan ayahanda kami, Tuan Guru Al-Makmurlah Tuan Guru Haji Abdul Rauf. Mudah-mudahan Bapak Ibu, tiang pelungguh akan tetap ngiring beliau sampai di dalam surga. Karena almar'u ma'a man ahabba bihi yaumal qiyamah. Tiang pelungguh akan selalu kance, sai kance tiang pelungguh bedemenan, ye wah kance tiang pelungguh lemaq. Lamun tiang pelungguh demen kance Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, ye kance tiang pelungguh, Bapak Ibu. Yakin, eh? Yakin atau ndak, Ibu? Yakin, yakin-yakinnya. Oleh sebab nike, banyak-banyaklah berzikir. Maraq niki siq bau tiang atur depan pelungguh sami, atas segala kekurangan dan kehilapan, nunas agung-agung sinampure, dan atas segala pemireng pelungguh sami atas pekiling saq singket nike, dewek tiang sampaikan tampi asih agung. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabon Permai religius dan bermartabat.